head. Shot him inna him belly, him vomit. Dem nuh search him or nothing, him go down pon him knee a beg fi mercy and yuh still kill him and unu have pickney. Eh? A dog unu a deal wid and then dem a draw him pon road, throw him up inna di back a di vehicle. Eh? And a lick up him head and dem something deh. Eh? Like dem nuh have no pickney. Eh? Dem wicked. Mi nah stop seh so. What type of work O'Neil did? Him go pon all site work when him ready. That's a good boy. Yeah. So this would be like his first encounter with the security forces. Yeah, dem always used to come round, 'cause yuh done know soldier used to come round and just pick pick dem up, but nothing. And mi always go deh and dem let him go back and so. Yeah. Dat a when him more younger too. And mi did haffi bring all him age paper.